調整中で入れないみたいです。Vale. ¿Qué pasa? Que no sabía cómo se guardaba. ¿En la cama? Ya, que no lo he leído. ¿Lo de la ropa, dónde la has visto? En el armario, aunque también puedes hacerlo desde aquí. O sea, te vas a... a la pausa, te vas a donde pone un icono de un jugador, sí. Te vas a equipo y abajo del todo pone armadura y ahí tiene tanto para él como para los compañeros. Vale. No me gusta el último. Mira, es que me he puesto yo. Sí. Vale, voy a investigar la ciudad. Un poco de gran cosa. Claro. Cara. Sí, pero no puedo cambiar el del resto. ¿Por? Yo se lo he cambiado. Porque eso es desde el armario, Bobo. No, es que... porque el resto tienes que ir al icono de abajo. Me parece súper fuerte que este personaje tiene... O sea, las chicas tengan más trajes. Ya. No sé. Sobre todo trajes tipo traje de baño. Es que tiene uniforme escolar, traje de baño, traje de baño... Ya. ¿Sabes qué pasa? Que espérate, es que he visto que están... Uy, ¿qué es esto? He visto que están de oferta. Y a lo mejor están de oferta... Claro, pero no puedo ver el resto. DLC para cuando lo vayamos a jugar. Bien, mira, a ver. Es que para mí eso es un fallo de Steam. Tendría que avisarte de juegos que tengas. Que hayan puesto DLC de ofertas. No te avisa. A no ser que tú lo tengas... Ya. Y la forma de guardar solo es en la cama, ¿no? O sea, no hay otra. Hostia puta. ¿Qué pasa? El juego se llama 7 Dice to 10. Vale, no, vale. Bueno, es una ardilla que ha estado durante años. Vale. Vale. Castado, sí, no sé si han sido de años. Bueno, yo lo tengo. O sea, lo pillé de oferta, no sé si 4 o 5 euros. Y eso. Vale, pues ha salido hoy. Del Early Access. ¿Sabes cuánto vale ahora? 44 euros. Sin comentarios. Bueno, no lo sé sin comentarios. Se podía cooperativo. Bueno, lo que iba a mirar. Sword Art Online. Mira, está de oferta el... Bueno, es el único que está de oferta, de hecho. De las armas. Y sí, tiene de las armas, qué asco. ¿Qué de las armas tiene? Sí, pero ese ya lo jugamos, ¿no? Ah, pero yo lo quiero ahora jugar. Ahora me acuerdo. ¿Esto qué es? ¿El qué? A ver. Son nuevas historias y armas. Y mazmorras. Jefes, ¿no? Estos sí son solo todo de conjunto. Esa chica es la del anime. ¿Cuál? No. Esa. La del gorro. ¿Esta? La del gorro, sí. Bueno, eso. La alternativa esa. ¿Qué dices? Porque sale con un gorro, por eso lo digo. Qué puta mierda.
No. Vale, ahora cuando se empieza la aventura es realmente. La isla de los prados. Sate, oretacho no moctechiva. Cocara octonia, sasoku marca o tyrannis, de mi hoa. Venga. Que también puedo usar chess. ¿Pero qué es esto? ¿Pero si está lleno de enemigos? ¿Miedo? ¿Qué es eso? ¡Hijos de puta! Bueno, me acaba de violar fuertemente. Sí, pero no me gusta el... Cuando mueve la cámara, ¿cómo se pone el... Sistema de apuntes es una mierda, te lo aviso. ¿Tienes el japo o el...? Pues no me da... O sea, está en japonés, no he visto que se pueda cambiar. Nada, qué roto estoy, ¿eh? No solo mentalmente. Doy fe, roto. El problema es que ya he hablado con la gente y ahora que tengo... Acuérdate lo que te he dicho, que tienes que ir a los puntos rojos. Ya lo he hecho. Ah, pues el teletransportador, te lo he dicho. Lo de para empezar la aventura. Ah, es que como no me lo... Vamos a la misión, porque si no... Hay que matar a ese tío. そうみたいね。これじゃあ先に進めないわ。となると、おそらくこの扉の封印を解除する。ここに不自然な穴が。基盤か何かを収めるのかしら。他にも何かあるかもしれないな。わかった。わかった。みんな、ちょっとこれを見て。書いてある通るの。あ、さっき移動してる時にこれきっとその農場のことを言って扉を開けるヒントがあるかもしれないわね。ああ、それじゃあ通るの。オッケー。Lo que no me queda claro, ¿todo esto son personas que están jugando o son NPCs? ¿El qué? ¡Uy! Espera, ¿y cómo lucho en el aire? Entonces... Se vienen vómitos.
No. A ver, baja. なかったね。一体一体が強かったらやばかったかもしれない。この調子なら先に進めばかなり手強くなっていきそうね。エールを面白いじゃない。めこれだけ手強くなったよ。今回は雑魚敵だったけど、これからどんどん強敵が出現する。二人とも目がギラついてるよ。別にいいだろ、純粋にゲームを楽しめる空間なんだからさ。さすが喫水のゲーマーは違うね。しかもキリト君ってば相当前からこのゲームに目を。ああ、そうだったな。そう、俺は SAO から生還し退院してすぐに無事に家に戻り、ようやく現実の生活に慣れつつあった頃。お兄ちゃん、ちょっといい？妹のスガ、ゲーム内ではリーファと呼ばれており、SAO を生き抜いたプレイヤーの一人だ。私が前に遊んでた別の VRMMO があるってしょ。ああ、アルブヘイムオンラインだな。通称 ALO。 空を自由に飛べるゲームで、種族間の争いが一つの要素なんだよな。そう、そして SAO のサーバーを試したゲームが ALO なの。俺の恋人ユキアスナ、彼女とは SAO の中で出会った。様々な出来事に巻き込まれ、二人で苦楽を分かち合い、辛かった出来事、忘れたい記憶、重すぎる事実が、俺たちには2年以上も生き抜いたあの世界で確かに得たものがある。で、お兄ちゃん、ちょっとこの記事を見て。分かった。ネットワーク世界で人気の歌姫セブンは、それはマニアックな人が読む記事ではなく、テレビのニュースで流れるような大衆に向けて用意されたものだった。歌姫セブンは12歳ながら、その天才的な頭脳で様々な学位を飛び級で取得し、アメリカの MIT を首席で卒業したという天才科学者である。本名。ああ、それ知ってるぞ。日本人とロシア人の仮想ネットワーク社会を研究してるんだって。ネットにも VR やフルダイブ。よく知ってるね。ああ、俺はまだ誰にも言っていなかったが、将来は留学して。だからこの幼い研究者の。それでね、 VRMMO の中でアイドル活動してるんだって。 SAO で戦ってきた私たちとしては。そうだね。でもこういうお祭り的な感じが本来のオンラインゲームなんだよ。でも科学者がアイドルなんてすごいよね。私だったら恥ずかしくて絶対無理って思っちゃうけど、12歳で天才で、しかも歌だけじゃなくて自分で作詞作曲アレンジもしてるなんて。この記事、歌姫の七色に透き通るような歌声が。セクエール王ってプレイヤーキルがあり、例えば種族同士の競い合いが前提なのに攻略の。やっぱり外国の人のゲームの楽しみ方はスケールが違うな。 VRMMO 研究で注目を浴びている少女。今夜は何を作ろうかしら。ここのモンスターの討伐は完了した。ああ、他のプレイヤーに先を越されるわけにはい。行っちゃったね。あいつら、あの様子だと結構。ここのフィールドに来ているパーティーだもの。もしかすると
私たちのライバルになるかもね。一体どこのギルドだったんだろう。さて、私たちもクエスト進めようよ。ああ、ヒントが見つかるといいよね。ああ、片っ端から調べ。長い間人が住んでいないみたい。これで建物の中に入る。キリト君、早く開けて。ああ、わかった。どうやら建物の中に。ほら見て、あそこにあるのって石板じゃない。わ、早速見つけたか。でもこれ岩の扉にあった穴より。半分くらいの大きさだと思う。ねえねえキリト君、向こうに。でかした。何かヒントが隠されてるかもしれないな。それじゃあ読んでみるかね。代々伝わる石板を割ってしまった。どうしよう。ワイバーンに一枚奪われてしまった。このことは誰にも言えない。一生秘密のまま生きるんだ。秘密を守ったまま生涯を終えることができそうだ。でも本心では誰かに見つけてほしいんだ。これで終わりみたいね。ワイバーンってモンスターの名前だよね。ああ、そいつのいるところに石板の片割れがあるってことだな。ユイ、ワイバーンはここから北にある浮島に生息しています。これで次の目的地。うん、次はその浮島に行ってみよう。SAO にシノマンが来てちょっと経ってからだよ。そう、その頃の私は結構塞ぎ込んでたけど、自分の置かれた状況を受け入れられず部屋にこもるしかなかったの。そんな。パパ、あの辺りの浮島が目的地です。ああ、もうすぐ到着だな。と、ここが日記に書いてあった浮島か。さて、キルト君、あそこ。ボスにも出ましか。このモンスターを倒せばもう一つの石板のかけらをゲットできるんだね。よし、みんな行くぞ。このボスを倒せばクエストクリアです。頑張ってください。
だな。こんなの楽勝よ。クリア、やったね。おめでとうです。Vale. やったね。皆さん。ああ、これで石板のかけらが揃ったな。この石板をはめればやっとダンジョンの中に入れる。早速行ってみようよ。ああ、そうだな。あそこにプレイヤーがいるよ。別のあれ？どこかで見たと思ったら、さっき農場に。お疲れ様。俺たちも同じクエストやってるんだ。ああ、順調さ。ワイバーンもお前たちより。俺たちだって負けないぜ。お前たちもせいぜい頑張れよ。俺ずいぶん自信があるんだな。有力ギルドにでも所属。ああ、俺たちは。おい、先を急ぐぞ。ああ、お前たち、またな。ああ、ya, es que lo de que sea manteniéndolo no me gusta. Prefiero que simplemente lo pulses. No, y luego no es eso. Estoy pegando a uno. Y se desapunta y apunta a otro. Ya, por eso yo no apunto y ya está. A no ser que solo sea un enemigo. Pero si son varios, mejor que no. Te acercas a lo que quieras pegar y ya está. そうだな。ゲームはプレイするだけで楽しいが。まあ、気を取り直してダンジョンに向かいましょう。なあ。他のプレイヤーたちとの競い合い、再びこの感覚を味わえるようになったのは、このあの日俺は、ALOAのログインを。いやいや、お三名様、お待たせしちゃってごめんよ。彼は菊岡誠二郎。総務省の役人で SAO 事件の被害者たち。その日は俺だけでなく、アスナやスグハも呼び出せ。おやおや、面白そうな記事を読んでるね。今日は SAO の話じゃないのか。まあまあ、少し話を。この子の歌がまた可愛らしく、それでいて結構全てを兼ね備えた少女アイドル。確かに俺もあの残酷な事件に相対するみたいな平和提唱のメッセージを持つ歌を歌い、その上ルックスまで備わってる。へえ、お兄ちゃんもこういう子が好みな。違うよ、俺はあくまで一般的な花。でも君たちも興味を持っていたんだね。俺 ALO にログインしようと思う。え？その反応されるのは予想ついてたよ。でもさ、 SAO のサーバーをコピーした新たな世界、さらに SAO ではできなかった今一番熱いゲームであることは間違いない。うん、そうだね。この世界で俺が興味を持つなっていうのは無理な話だろ。アスナだって興味があるんだろ。前にもだいぶ詳しく教えてくれたよな。バレちゃったら仕方ないね。実は私もお兄ちゃんたちを ALO に誘おうと思ってたんだ。なんだ、わざわざ呼び出すこともなかったかな。何か言ったか。いや、何も言ってないよ。それよりキリト君。ああ、俺たちの経験は確かに辛いことが多かった。で、これから VR 世界がどうなっていくのか、あの SAO を継承した世界。私も行くよ、キリト君。アスナ。なら私が先輩だからね。二
二人のナビもちゃんとしてあげなきゃダメでしょ。よし、そうだな。うん、こうして俺たちはエール。大丈夫か？いきなり強いモンスターに襲われてやばかったんだよ。さっきのやつ中ボスクラスだよな。そんなのにいきなり、俺たちのパーティーだけじゃこの先のダンジョンに進むのは無理そうなんだよ。なあ、あんたたちも力を貸してくれないか。あのモンスターダンジョンの入り口のあたりにいるから倒さないと。そうだな、俺たちもモンスターを倒すのを協力するよ。おお、サンキューな。あんたらが一緒なら心な、よろしくな。このボスを倒せばクエストクリアです。頑張ってください。これで決めてやる。これで決めてやる。マナが切れたな。パパ、敵の体力残り少しです。すごい、絶好調だね。よし、クエストクリア。大したことないわ。クエストクリア、おめでとうです。ありがとう。君たちは強いな。大したものじゃないけど。それじゃあ俺たちは一度町に戻って。じゅっ、
に進むとボスがいる。このままボスに挑もう。分かったわ。頑張ろうね。このボスを倒せばクエストクリアです。頑張ってください。これでなかなかやるな。リーファちゃん、無茶するんじゃないぞリーファ。自慢したらいいんじゃない。羨ましがるだ。さてクエストも無事に終わったことだし帰ってやす。うん、そうだね。さすがに疲れて。それじゃあダンジョンから出よ。攻略していこう。すごく生き生きとしてるよね。エール王は SAO のアバターを使える仕様ではなかったが、剣士として培ってきた俺の力はエール王で復活を果たした。リーファの的確な指導もあり、俺とアスナは次第にゲームになる。楽しみ、馴染み深い仲間たちも一人二人と集まる。SAO の時と同じように、パシャイはもう時間を共有できる。また、俺のナーブギアの中には、ローカルに避難していたユイとストレアのデータも残されていた。二人との再会に、俺たちは涙ながらに喜び合った。こうして、エール王にログインしてからしばらくすると、歌姫セブンの記事はますます増えていった。O sea, cuando pegas y eso es como un poco raro, ¿no? Ortopédico. Muy... Sobre todo, a ver, el combate es muy, muy ortopédico. Sobre todo cuando el enemigo te quiere pegar y tú quieres esquivar y tal. Sí. Es muy ortopédico. O sea, muy tosco. A ver, pero ¿cuándo fue este juego? Da igual, o sea, en 2014. Juegos de 2010. Fue muchísimo mejor.O sea que es muy limitado. Un cofre.七色博士セブン。そしてそれから数ヶ月後の今日、待ちに待ったば。さて外へ戻ってこれたことだし、一旦町へ戻ろうぜ。そうね、町で一息入れましょう。エギルさんたちのパーティーもクエストが終わった頃かもしれん。じゃあ町へ戻ってエギル。キイト君、
だいぶこの世界には慣れてきたみたいだね。ああ、さすがに空を飛ぶのは初めてだったから最初は戸惑ったけどな。今ではこんなに上手くなっちゃって自由自在だもんね。ああ、なんかつまんないな。そんなこと言うなよ。リーファ先生の教え方が良かった。本当にそのパフェが好きだな。キリトじゃねえか。今戻ってきたのか。ああ、エギルたちの方が。いや、俺たちもさっき戻ってきたばかりだ。なあ、かなり面白かったよ。あ、キリト、クエストお疲れ様。相変わらずご活躍のようね。そっちのクエストはどうだったの？ちゃんとクリアしてレアアイテムゲットしたよ。エギルさんがすっごく頼もしかったんですよ。バトルの時に前衛で構えててくれたから攻撃しやすかったな。へへ、悪いな、クライ。俺、くそ、まさかエギルにいいところ持ってかれるとは。クラインの活躍はさておき、滑り出しは順調って感じだな。あ、そういえば鍛冶屋ってどこにあるの？ここにはリズの店もないし。それについては俺にちょっと心当たりがあるんだ。それじゃ今日はこれで失礼する。おいおい、しばらくってどれくらい待てばいいんだよ。エギルさん、私たちを工房に集めて何をするんだろう。まあ、行ってみればわかるんじゃ。そうだね、楽しみにしと。なあみんな、まだ時間あるけどどうする？悪い、俺はちょっと風林火山の連中と約束があるんで、しばらく別行。そうか、またな、クライン。それじゃあ、とりあえず情報収集。サブクエストとか受けてみたらいいんじゃない？うん、それいいね。酒場にあるクエストカウンターに行くとサブクエストを受けられるのよね。キリト君、早速行ってみようよ。できるようですよ。ここでは様々なクエストを受けることができます。依頼を受けてその依頼を完了する。受けられる依頼はその時々で変わるので、たまに覗いてみてくださいね。今はクエストが一つだけのようですね。いい仕事がいっぱいですよ。
たいつでも来てくださいね。Cuando has salido de la cueva, ¿te has enterado un poco de lo que ha dicho? ¿Por? Por esto que dice... También tengo una copia local de Yui y no sé qué. Ah, sí. No sé a qué se refería exactamente. Yo creo que sí. Yo creo que... ¿Están muertas? Sí. Y como que... Como que su avatar está ahí. Vamos, lo que yo entiendo. ¿Sí? Por lo menos, una que tiene un traje marrón, o sea, morado, creo que es la... creo. Ya, porque no sé, sería verla de principio otra vez. Ya, yo me acuerdo de cosas, pero... Ya, a mí se me quedó grabado lo de los pechos. Joder, madre mía. A ver, es que me pareció muy turbio.
Madre mía. Puto. Cabrón. No me representan. Pues no lo quité. Bueno, vamos a seguir. ここは？普段はギルドマスターや漁師の会合などで使用する場所らしい。ということは。やあ、リファ。久しぶりだね。元気そうで何よりだ。さすがにアップデート直後を狙ってきたプレイヤーたちは多いね。実力がないものを出し抜こうとする。君が噂のリーファの兄貴にキリト君だね。話には聞いていたよ。会いたかった。自己紹介は私からさせてもらおう。私はサクヤ、シルフの漁師をしている。私たちの種族、シルフのリーダーなんだよ。そしてこの猫娘がアリシャ・ルー、ケットシーの漁師だ。よろしくね、黒の速攻剣士様。騒がしいのがたまに傷だが、ま、私の茶飲み友達なので。そしてこの男がユージーン。貴様が噂のキリト。
Sí, pero como vuelvo. El teletransporte está por la izquierda. O sea, sales de la mazmorra y vas hacia la izquierda. No sé por qué no lo marca, ¿eh? No sé. LO 内では最強プレイヤーと呼ばれていたこともあった。今は違うんですか？この話。こわあ、バレエ、やろう。この方はバトル不可設定だから安心したまえ。さあ、それではお互いに新エリア攻略を楽しみんな、健闘を祈るね。じゃあ俺たちも行くか。
Madre mía, igualando. Que me dejes en paz. No puedo, bueno, pues nada, ya está, me callo. ¿Qué te está pareciendo? Bien. No, lo de marcar objetivos es una basura, ¿eh? Ya. No sé ni dónde estoy, ni quién soy, ni qué me cupo, ya me he comido, tío. Y es bueno, eso no es normal. Ah, vale, la que cura es la... Vale. O sea, de que una pelota tenga tanta vida, ¿qué sentido tiene? Límite de altitud. Explorando el mapeado para recolectar eso. ¿Tú has entrado a la posada y has hecho la misión de la posada? Ah, sí, sí, es la que acabo de hacer. Cogió la misión y me salió de la ciudad. Ah, vale. O sea, me teletransporto otra vez fuera. Aunque antes me he puesto a hablar en una misión que marca ahí en la ciudad.
やばっ、ん？ん？あら、あまマラ、lo he matado。 ¿Qué es esto？ No entiendo qué es esto。 Su alma, o sea que era un jugador。 Pues el jugador se fue a la verga。 Creo que sí que es su alma, ¿eh?Ya, no sé, eso es, a mí me han aparecido dos en la... Sí, pero esos, sí, esos eran NPC. Puede que también fueron NPC, no sé. Vamos a guardar primero que todo.早く次のこれからどんなフィールドが解放されるんだろう。早く攻略したいな。一緒に頑張ろうね、ピナ。そういえばエギルさんがしばらくしたら工房に寄ってくれって言ってましたね。そうね、何をやってるのかしらね。よし、みんな今日はこれで解散だ。お疲れ様。みんな行ったわね。そうだな。それじゃあ。パパ、ママ、ゆいちゃん、おはよう。工房の方に人が集まっているようですよ。気になるな。あ、よし、行ってみるか。ゆい。はい。Vale, voy a ir a hacerme un cafecito timidillo. Vale, puto. Así que ahora vengo, pedazo de guarra asqueroso, saliendo esa puta. Oye, puta. Ahora vengo. Sí, puto.